Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toh Rohingya bái bádar ókkol, onora keén asón? Añí uggwá estániyo fua, toh añí muslim hísabe onorar uddecce diyór hotá hoibálla aiccí. Hotágan óilde, Barma already 80% loi félaiyé. Toh onora ekká sai roiyon, onora toh muslim, yián toh onorar dec. Onora no loiyéne, ítara ká loito? Onora sai no táki, ere telfalor bacát no tákiyéne, onora deccán loibálla cesta gorón na. Ei hoóñtte 2 kezi, 1 kezi dhail, sini, tel, ei sei dibo, iínor uzu no sai, Allar uzu sai, nizor deccánot zaibar cesta gorón na, baf dadar deccánot zaibar cesta gorón na. Hoóñtte bidec zaiyum, Amerika zaiyum, settle óiyum, iín no sai. Onorattú yó toh decót añárar Bangladecór moto, añárar moto gór, bari, gari, gura, bek kissú accíl. Te ehón ká telfalor sáni táka forer onorattú, oxygen no fade eçe ká táka forer. Cúdu onora lokko thík no gorón de yíanolla. Onora lokko óilde honnán, añára decót baire zaiyum, oi Australia, Amerika, ei sei, bibinno zagat zaibar, mani, dukko hosto solon. Deccán loibar cesta no gorón kintu. Deccán loibálla cesta gorón. Ei ze añí iyátti aiyí, Bormán hasát. Eto boro boro project onora eçe asé hoilde fúnilam. Erimma boro boro gasór gurat boiyéne adda maittam de bura, burattú yó toh zuan aái zaito buli hoór batace. Erimma mani, foribec bála accíl. Ei zagat thíke onora eçe oxygen no fade zagat tákitan telfalor sánit. Ei telfalor sánit no táki, Allar uzu sai, nizor fottiyanor uzu sai, bóbiccotor uzu sai. Onora deccán loibálla cesta gorón. Onora zehón dec loibálla zaiban, añára ó añárar modde onek bái bádar asé, onorar fúañti zuk dibálla, dec loibálla. Kiyólla? Cúdu Allar uzu sai, Allar uzu sai onorar fúañti zaibálla. Oneke sai roiye, sai roiye, cúdu onorar fúañti zaibálla. Toi hotágan kintu añí hoóidde kintu onora matát baáre no loiban, yián kintu kúb guruttofurno hotá. Kiyólla, onora zodi ar zibon eçe táki zon goi, onorar fuain sáindor bóbiccot nái. Onorar fuain sáindor bóbiccot nái. Kiyólla, onorar dec, baf dadar dec, Barma, Arkan, yiánot zaibar cesta gorón onora. Toi ar bicéc kissú hoitó no sai. Onora añálla dua goríban, añára onorálla dua gorír. Onora deccán loibar cesta gorón, Mog bagire no diyon, onora loibar cesta gorón. Toi ar beci kissú no hoóir, naraye takbir hoi cúru goríban, Allahu Akbar hoi céc goríban. Assalamu alaikum.